เลิศมากแม่ Welcome back to Sabai Chill BL. I'm Josie. I'm Alena. And today we have two very special guests with us, talking all things Berlin. We had the honor to ask them about their trip to Berlin, and we are very excited what they're going to share with us. Let's go! Welcome to Sabai Sabai Chill Chill BL, where we sit down with Thai actors, actresses, and the creators of our favorite series. Let's dive in to uncover the culture that brings them to life. To start off, we would like to ask you to introduce yourselves to your fans. However, we would also ask you that you state a fun fact about the others. สวัสดีครับติวเตอร์กรพันธ์นะครับก็อยู่ค่ายดูมันดีนะครับอยู่เจน2ครับผมแล้วก็ถ้าให้พูดถึงยิมใช่ไหมยิมก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริงครับผมแล้วก็มีความ alert ตื่นตัวตลอดเวลาครับสวัสดีครับผมชื่อยิมนะครับปริญญากรคำสวัสดิ์ครับก็เรื่องของติวเตอร์นะก็จะเป็นคนที่ช่วงที่ไปเยอรมันเนี่ยเรามีระหว่างบินเนี่ยเขาก็จะนอนหลับเพราะปกติผมจะเจอเฉพาะตอนนอนที่แบบว่าขาเขาจะสั่นหรือว่ากระดิกอะไรเงี้ยแล้วซึ่งผมก็ค้นพบว่าทุกการนอนจริงๆครับเพราะว่าขาเขาสั่นตอนที่ผมนั่งแบบนอนหลับระหว่างบินนะฮะ Oh, Adorable. that is adorable. Well, thank you so much for sharing those fun facts with us. To kind of do a little icebreaker session before we get into the questions, we asked two of your fans from Germany to say two sentences in Thai from Battle of the Writers. And we would like to ask you to guess from which episode the sentence is from. ได้เลยครับ ครับ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ โกว่านะในสมองมึงมีแต่ปรัชญาเต็มไปหมดมึงก็มาดูลองแห่งความจริงปังนะ เซลกูว่าขออีกรอบได้ไหมฮะ โกว่านะในสมองมึงมีแต่ปรัชญาเต็มไปหมดมึงก็มาดูลองแห่งความจริงปังนะ อาคินหรือเปล่าอาคินหรือเปล่าอาคิน พูดกับอบอุ่นหรือเปล่าใช่ไหมนะ พูดกับชาญ จำได้ไหมว่า EP ไหน จำไม่ได้เลยฮะจริงๆคือคนที่ใช้แบบภาษาแบบประมาณนี้จะมีแบบมีไม่กี่คน ซึ่งมันคล้ายกับภาษาของอาคิน Obun. It's Obun In the in the first episode, yeah. โอ้เก่งกัน It's hard. It's อาจ hard จะฟัง to สำเนียงแบบ อาจจะฟัง เอา สำเนี ปาย ก ง กา ไม่ นิ ค่ ด อย นึ ชั ง ด เนาะใช่ นะฮะ ใช่ คุณก็พร้อมเพกเนียนนะผมมีเทียน ฟังออกไหม Another one. อีกรอบได้ไหมฮะ นั่งคุณก็พร้อมเพกเนียนนะผมมีเทียน อบอุ่น อบ นะครับ อุ่น EP น่าจะ EP 1ป่ะหรือว่า2แต่มันอยู่ตรงท้าย EP เลย Yes, very good. เก่งมากค่ะ Talking about exchanging languages, during your fan meet in Berlin, you also greeted the fans in German, and we were wondering if you picked up any other German words or sentences while you were here. จำได้อะฮัลโหลกุตเตินค่ะ Oh, very good, very good. เก่งมาก ดังคือ Very important one, very important ดัง one. คือ Because you learned some German words, we were also wondering if you could teach us some Thai slang. Because we're also studying Thai. So. ทีเสิร์ฟ G-sub? Teaser. ใช่ ทีเสิร์ฟ What does it mean? Yeah. Oh. very That's very good to know. yeah Yim, do you also have something to share with us? เลิศมากแม่ โอเค Magne. Good. Good. Magne. Fabulous. Oh. Ooh.
I will Good, use that Mame. now. Yeah, Yes, I like that yes. one. I like that Thank one. you. Well, thank you so much for sharing your Thai slang with us. We will make sure to use it often. Talking about your fan meeting in Berlin, we were wondering how it felt for you to meet your European fans for the first time in person. ครับผมก็เซอร์ไพรส์มากก็จริงๆไม่คิดว่าจะมีแบบแฟนๆยุโรปแบบมาเจอเรามากขนาดนี้แต่พอไปถึงแบบมีแฟนๆมาต้อนรับเรามาแบบมาเอนจอยกับพวกเราก็รู้สึกแบบแฮปปี้มากๆครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำแบบไปอีกนานครับ ครับผมก็มีความสุขมากๆครับทั้งทีมงานแล้วก็คนที่ต้อนรับที่เบอร์ลินนะครับแล้วก็แฟนๆที่เบอร์ลินก็น่ารักมากครับแล้วก็ถึงตอนนี้กลับมาก็ยังคิดถึงที่เบอร์ลินอยู่เลยครับ We are glad. We are glad you enjoyed it. Yeah, that's so nice to hear. You're very loved here. Cut in from the editor's room. This is exactly how we are editing. The next portion that we will show you maybe came a bit short in the interview, and we wanted to do a quick explanation why this is happening. While we are watching BL and we're learning Thai, we want to learn more about Thai culture a lot, learning about the people and how people think is about the language and different sayings that you use. That's what we're going to talk about with Tudiyam, or we did talk about with Tudiyam about languages and sayings to just, yeah, kind of exchange our cultures. I have to say, you also arrived at the perfect time in Berlin because the cherry blossom season just started. However, it was also raining, I think, on your last day here, which is a little bit unfortunate because Malena and I, we made sure to eat all of our foods from our plates. And this might sound a little bit crazy, but in Germany, we have a saying that if you don't eat all the foods from your plate, that the next day it will rain. And we were wondering if you had something like a Thai saying related to food that is maybe similar or goes in the same direction. ถ้าร้องเพลงตอนทานข้าวอยู่ จะได้แฟนที่อายุมากกว่าครับ Like when Yeah. you sing, you get an old partner, right? Yes. Yes. I have to say, I sing all the time when I cook, not right? ขอให้มีไวๆนะ Maybe. Who knows? Who knows? Yeah, who knows, really. And Yim, do you have anything that comes to mind? ของที่ใช้ก็น่าจะเป็นมีสองอันที่ผมนึกได้ก็คือ เป็นถ้าเกิดเราเคาะจานจะเป็นการเรียกผีมากินนะฮะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนถ้าเกิดเรานอนตื่นนอนตอนเย็นอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบตื่นมาแล้วมันจะไม่ค่อยดี Really? Oh my God. Yes. แบบว่าตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอะไรเงี้ยฮะ Oh, that is very interesting because, like, I think this is pretty difficult not to do in Germany because our time schedules are very different because, like, we are more northern and, Yeah, like, yeah. It's in the summertime, our nighttime starts at like 10 p.m. So I fall asleep quite a lot when the sun sets. You should come in summer and experience the 10 p.m. sun. And it's quite nice in Berlin during Yeah. summer. Please come back in summer. มีแฟนมิตติ้งเดี๋ยวพวกเราไปแน่นอน Yes. Exciting, exciting. I would love to. Yeah. Yeah. During your fan meet, we also saw that you were vlogging. So we hope that we can see some videos of you like showing us Berlin through your eyes and what happened on your time where you were in Berlin. During one of your other vlogs, you had a Q&A and you talked about that it took you a bit longer to get closer compared to other actors. And we were wondering if you remember a moment or a situation where you were like, okay, we clicked, we grew a connection, and even though we are quite different, we can talk through our differences and build our relationship. ได้ครับ ก็จริงๆในภาพวอล์กเนี่ยมีมูดหลายลมมากๆทั้งโรแมนติกแล้วก็มีดีฟทอล์กด้วยนะฮะแล้วก็มีบรรยากาศทุกอย่างในวอล์กดีมาก แล้วก็ที่บ้านเมืองดีมากครับ ก็อยากจะให้ทุกคนรอดูวอล์กด้วยนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าทั้งคู่ก็น่าจะมีความที่แบบครับแล้วก็ซึ่งกับยิมกับจูเตอร์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ต่างๆที่พูดไปในวอล์กด้วยนะฮะแล้วก็คิดว่าทำงานด้วยกันมาประมาณ4 ปีแล้วก็จะมีทั้งงอนกันบ้างต่างดีกันบ้างฮะก็ประมาณนั้นนะเพราะว่าเหมือนพวกเราก็เหมือน
เป็นในรายละเอียดเยอะๆอาจจะพูดไปในวอล์กเป็นส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็อยากให้รอชมนะครับ จริงๆก็การไปทำงานแต่ละครั้งทุกๆครั้งเราก็จะเหมือนเอ่อพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเราไปเรื่อยๆเพราะยิ่งครั้งนี้ไปที่เบอร์ลินเป็นการไปยุโรปครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนด้วย ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบความทรงจำที่ดีมากๆ ก็คือเจอแบบหลายมูดหลายอารมณ์ ก็คือเจอบรรยากาศใหม่ๆด้วยทำให้แบบมันน่าจะเป็นความทรงจำที่แบบดีมากๆของพวกเราทั้งสองคนไงครับ You talked a bit about your first impression during your fan meet in Berlin. So we are really looking forward to what you're going to share with us even Yes. more. Yeah, seeing the vlog, I can't wait for it. But also, I think it's very interesting seeing Berlin as like a romantic city because I don't know. I grew up here. I don't think that it's so romantic. The last question, if you can give us a little spoiler for maybe a future project or something that is coming up next for you. ครับผมก็จริงๆก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนก็จะมีรีสตาร์นะครับที่กำลังจะเปิดกล้องแบบประมาณครึ่งปีหลังครับผมแล้วก็มีซอมไบเวอร์ที่รอออนแอร์อยู่ครับ ก็เหลือโปรเจกต์ใหม่ก็น่าจะรอประกาศเร็วๆนี้หรือไม่ก็เดือนต่อไปนะครับ ครับ Oh, ผม We are excited. We are Super excited. excited, really. Thank you so much for taking the time to talk to us. To finish off the interview, would you like to share a message with your Interfans? ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเจอกับพวกเราเนี่ยนะครับมาใช้เวลากับพวกเราแฮปปี้ไปกับพวกเรานะครับอยากบอกว่าพวกเรามีความสุขมากๆที่ได้เจอกับทุกคนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเจอทุกคนที่เบอร์ลินอีกนะครับ ครับสำหรับผมก็คิดถึงแฟนคลับที่เยอรมันมากๆครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ Yes. Let's meet up again soon. Thank you so much. Kopuma. Thank you so much ขอบคุณ Ciao. มาก Kopuma Dao. Kopuma. ขอบคุณจ้า Ciao. ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากเจ้า Thank you so Thank much you. Thank you so much บ๊ายบาย Danke. Narak Ciao. ma. Narak ขอบคุณมาก Maka. นะคะโอ้ Adorable. Adorable. Thank you so much Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.